Allah, Allahu Rabbi, Rabbi yo Rabbi, Allahu Rabbi, batuan kito, Nabi Muhammad pangulu kito, wahai sahabat, tulang sudaro. Wassalamualaikum, wahai pemuda atau pemudi, sasudah itu ka sidang nan rami. Oh, dek nan mudo mata, wajib dikatahui, apo-apo karajo nan akan dilalui. Oh, partangguang jawab nan penting sakali, nak jangan sampai kaliatan budi, kaliatan budi di tangah nan rami, umpamo si jahil nan sangaik marugi. Cadiak saminggu binguang satali, basikolah indak dengan mangaji, atau etongan jauah sakali. Nak mamintak pulo jadi bapak bupati atau manjadi calon menteri. Lah nyato pulo manyo diplomatani, batanam kacang jaguang jo ubi. Oh, basiang bawang jo kulik manih, mamikiri itu kami nan mabuek ka sidang palelo, nak mamintak duduak, nak mamacik kari, nak manjunjuang saluak, nak mamegang adat, nak mamacik tampuak. Dibari tatahu luruih jo bungkuak, nyampang kok ado urang majuak, sabuah tanyo urang suruah tunjuak, nyo jawab sajo galak jo baa. Lah patuik bagala bujang limo muak, siang jo malam bahati mabuak, anak sambilan indak barinduak. Dek ulah laka dengan pariuak, sampai babini ka Padang Sibusuak, jangan baurang mandikan baruak. Baruak kajo dawak panyuruak. Nak jangan baparangai induak-induak ne. Oi, nan sadang lah nyo duduak. Baliau Rasul. Iyo, wahai kulini pa. Ay Allah. Ela delai mano dela rekan kami. Iyo, wahai Nabi da. Asano ini, yo, ayo, urang nan cadiak, oh, pandai. Iyo, dela bicaro. Oh, iyo. Dela tahu. Iyo, lah diranti, lah ka mancucu. Iyo, nan tahu, iyo, lah di dah. Lah dela yakan mawa. Ani pun lai sudah lah di mangaji, lah nan di muko ba. Asamo nan di akhir lah pengajian, iyo de baliau ba. Tanyo, oh, nan baliau lah de tanyo kan, iyo de ka kami ba. Aduh, sabalun nyawa nan ditiupkan ka batang tubuah. Oh, itu dari malo nyawa tataruah samaso dahulu. Iyo, karanti adonyo nyawa. Iyo, dari mano. Apulo adonyo de baalam. Iyo, alam apulo. Amonyo lah di alasan lah manarang okai. Lah bagaimano. Apulo. Lah dekani tu, hai denyo bana. Iyo, ai nan tonolan. Antanyo lah nan tarimo. Iyo, kasih banyak. Iyo, ai tarimo. Oh, syukur lah dari Allah. Alah, iyo. Alah, iyo. Yo Muhammad Rasulullah. Hari lah batambah larut, tambah malam juo, ya. Oh, samakin malam. Samakin basusun. Kini dijapuik lah di mano tingganyo. Mari kami cari lah di mano hilangnyo. Ibarat nan hilang lah den tantu lah dari rimbonyo. Kalau iyo nan mati, nak tantu kuburnyo. Ibarat lah tabandam lai nak januih lai sungainyo. Ibarat iyo nan hanyuik, nak tantu pulo lah muaronyo. Kini ka bidang lah pangajian lah kami nyarak tu kato-kato. Di akhir iyo lah pangajian kami yo mano lah jawab tanyo. Dan lain lah kana buliah lah, lah pintak lah jo pinto. Lai akan lah de babuai iyo hai anak ko jago. Lain lah ka baurus saumpamo lah nyo rando. Kito carikan lah de suami nak jangan liau lah cilako. Nak janganlah malewa-lewa bacando nak iduang kudo. Insya Allah akan diubek ibarat ko dalam tasapo. Lah dicari lah de kana air lai kalapo lah de nyo mudo. Dibalikan iyo hai keramek jo kalau sakik kapalo. Nan itulah dami salah. Sawatu iyo de umpamo. Kini paralah karo diri lah de lai kaji lah ka dibaco. Nah, jangan diri lah kecek urang, diri pulo lah dinyo kito. Lah dari mano lah dinyo bana asal sarato jo usulnyo. Dari mano lah dinyo pulo ulu dengan lah muaronyo. Inilah pengajian dari kami lah baduo nan dari Langkisau, Langkisau urang bari de banamo. Wahai sudaro nde, ya iwani nde, la ilaha illallah, paham di ati. Dijadikan caramin, langik jo bumi, pamandang siari, hai majulah di sini. Maliek alam, mamandang diri, maliek diri, olah di dalam diri. Ai ado hakiki, ai ado majasi, di pandan nan lahir, ai batin tarkosi. Di dalam nan batin, rahasia tarsembunyi nan. Kalau si arif, si arif bijak mamandang. Oh, dari nan aso, inyo apalah bilang, disimpan samonyo, disatukan pandang. Makna kulimah, tampatnyo ilang. Manolah tuan, hai tuan, nan lah bijaksano. Pandanglah buah, lah buah di dalam bijo nan. Kanalah diri, lah diri, siapolah nan punyo. Dari mano bana, yo bana asal mulonyo nende. Kanalah mano pulo, hai tampuak tangkainyo. Lai Tuhan batanam, musim pabilo. Kato Marosi, lai alun kito. Samaso malam, bagai rupo. Alun lai ado, lai ado sama-samato. Lah limbago lah iyonyo Adam, dek lai balum ado iyo batampuah. Dek lai balum ado iyo baribu. Dek lai balum ado iyo babapo. Onde nan lai balum hai basarugo. Iyo balum hai banarako. Iyo lai Nur, iyo Muhammad, oh, di dalam iyo alemunyo. Nan di situ danyo iduik, oh, lai mulo lah iyo kambangnyo. Lai hijau dak iyo nan satu, dari situ lah iyo asalnyo. Dek jo kalau lah dak iyo dipandang, dek lai indak lah dak iyo barupo. Nan jo kalau lah dak iyo dikapok, oi, indak lah dak iyo taraso. Lai baitu lah dak iyo nyo bana, dek lai sipat lah dak iyo nyo Tuhan. Iyo bukannyo di lua, onde hai bukanlah dak iyo di dalam. Iyo bukanlah dak iyo barupo, dek lai putiah lah dak iyo jo hitam. Dengan lah dak iyo nyo itu, dek lai itu ai basalah. Lah kalau lah dak iyo dipandang, onde urang lah dak iyo yang hewan. Dek lai pandang lah dak iyo tak sampai, hai kapado lah dak iyo nyo Tuhan. Nan dihampir lah dak iyo kanai mati, oi, sasek lah dak iyo lah jalan. Iyo janganlah iyo bagitu, dek lai kito lah dak iyo sekarang. Nan di satu yo kanai tali, ka tampek lah dak iyo baropegang. Alah supayo lah dak iyo nak taguah, dek lai ujuik lah dak iyo di Adam. Oh, di mano lah dak iyo nyo inggo, ojo kalau lah dak iyo tarabah. Oh, balum lai nyo tarang lai, bagitu lah dek jalannyo. Oh, kapado lah nyo guru lah dak iyo andaklah tanyo. Lai karano jalan, lai karano jalan dek banyak simpangnyo. Oh, jan dek sampai, jan dek sampai, hai ajal ko tibo. Lidah lah kalu, lidah lah kalu, tak pandai bakato. Lah mangucap kulimah, mangucap lah di kulimah, ko indak biaso. Makna kulimah, makna kulimah, ka mano pulangnyo? Adopun makna, adopun makna lah kulimah Tuhan. Jo kalau ka ati, jo kalau ka ati, tarhambun no jantan. Lah jo kalau ka bawah, jo kalau dek ka bawah, tarakasiak bulan. Makna kulimah, makna kulimah, maliputi alam. Maliputi tubuah, maliputi tubuah, nyawa jo badan. Jo kalau dipandang, kalau dipandang, hai urang mano bijak. Lah hilang di mato, hilang lah di mato, lah di hati tampak. Samparono lumpuah, samparono lumpuah, mangko bajaja. Samparono nyo buto, samparono buto, lah mangko manampak. Oleh tando dari alamat. Oh, parahu lah iyo batulak. Oh, lai anguih lah iyo lah gontai. Oh, lai naiak lah iyo lah ombak. Ai, malipatul wahdi si. Dek pahamnyo talatak. Wahai iyo lah sudah. Lai timbang lah dak iyo lah batua, oh lai bareh lah dak iyo jo ringan. Ai kaputusan lai nyo pandang, ai kapado lah dak iyo nyo Tuhan. Kaputusan ilmu kapado iman, iman di hati carmin dek Tuhan. Kubua dek kito, piil dek Tuhan. Lah sifat dek Allah, lai batil dek insan. Lah jadi rasonyo soal pangajian. Labiah dari itu, ilanglah panyurukan. Iyo lai puntuh, iyo lah hanyuik. Oh lai api lah dak iyo lah padam. Oh karate lah dak iyo balipek. Juru tulis iyo lah bajalan. Oi, kapado siapo? Iyo ka kito tanyokan. Iyo ombak lah pulang. Kapado iyo lautan. Iyo kalau lah nyo lari. Kito jadilah dekan sampan. Salamo lah lamonyo. Insya Allah indak ka karam. Kok sabana nyo bana. Kok sabana iyo nyo bana. Oh lai kaji lai dipakaikan. Aulia iyo jo ambia. Oh lai itu nan punyo paham. Urang nan ampia lai kapado Tuhan, tarlabiahnyo ampia dari tali rangkuangan. Kok sabana-bana kaji lah dipakaikan. Sakadar itu kami bayangkan, pintak suranyo ka guru nan simpan. Karano di situ uswadunyo padan. Di nan kini o nan lah tibo, oh lai kano lah iyo masonyo. Kan manyambuik lah iyo nyo gayuang, kan manjawab lah iyo nyo tanyo. Iyo ko lamo dek kami tabek. Tantu yo putuih dek talinyo. Ko lamo dek bana dek kami bungkus, ko rasan dek pulo dek rasonyo. Apo lai panah dek Arjuna dalam mananti-nanti juo. Di dalam nan iyo lah dek manunggu. Jawaban tanyo dek nan cako. Adi nan marusuah nan manggamang dek dunsanak iyo lah nan sudaro. Masya Allah, tubuah dek nan haluih atau ai nyawa tibo di kito. Sabalun dek nyawa lah ditiupkan ka dalam batang ai tubuah kito. Di mano nyawa lah dek tataruih, samaso iyo lah dahulunyo. Karantina lah dek nyo nyawa, di mano bana lah dahulunyo. Kok ado iyo lah dek baalam, di alam nan iyo hai nan mano. Alasannyo dalil nan manarangkan bagaimano dek buninyo. Tetapi sabalun diri lah kisah kini nan akan manjawab tanyo. Ai kami akan kabarmu. Tapi nonton iyo nan basamo. Kapado nan tuo-tuo. Ai nan tuo pulang nan di situ. Urang nan di Lintau ahli tarikat tuo jo mudo. Maklum tarikat do nan badariak, tanamo di Lintau dek nyo nangko, nan dikatokan dek nyo Lintau alim tahu maknanyo. Tahu biaso lo dengan batal, sunat sarato paradunyo. Di dalam diri lah dek langkisau, akan iyo manjawab tanyo. Oh, indak dibari dek makan paek, dek kami akan ai dek tibonyo. Kok indak tasabuik lah di gala, kok indak tahimbau tu pado namo. Oh, indak iyo ai pado takuak, panabangan kami dek baduo. Kok indak nan di jari manih, oh, cincin oh bagiliangnyo. Oh, indak nan iyo lah nan di sandi Kita tagak tiangnyo dek baiko. Oh, indak iyo ai pado insang taatua dek kami nan baduo. Tantulah tanyo panak Arjuna, kini kan kami dijawab juo. Oh, bari nan iyo ai dek lah maaf, sabaleh iyo jo kapalo. Sabalun dek nyawa lah ditiupkan ka dalam batang tubuah kito, kok dikajilah dek nyo nyawa, dahulu kanai tarasio, tarsimpan di dalam ta'aluak yang sudi-sudi Tuhan sandirinyo. Di situ nyawa dek tataruah, di situ nyawanyo tarasio. Lai batampek yo pado alam, alam Zahra namo alamnyo. Nan dikatokan dek alam Zahra, ai suci dek samato. Tapi kok bunyilah dek alasan, bagaimano dalil lai nan mangato? Alasan ado nan manarangkan, atau yo dalilnyo nan mangato. Kuntu hazan mukhafiyan, itulah dalilnyo nan mangato. Arti dari iyo dek alasan, ado tujuan dengan singajo. Adolah aku di dalam perbandaraan yang tersembunyi, baapo bana tersembunyinnyo? Baapo bana tersembunyinnyo? Tanyo ka guru supayo nak nyato. Supayo dini ambil niat dikaji, supayo dek nak nyato. Supayo nak kokoh iman di dado, batambah pangalaman dek nyo kito. Lah jadi, oi kami jawab sapanjang pulang dek batanyo. Itu sungguah suaro lino-lino, insya Allah tanyo salasai jo. Kini ari alah batambah laruik. Lah barewan iyo dek malam juo. Di mano nan ka rancak? Oh, dipandang iyo lah dek jo mato. Supayo nak jangan 1-0, ibarat permainan kito. Tantu dek kini baganti-ganti, dunsanak ai kito lah ka batanyo. Iko malah tanyo ka untuak lah sudaro, Panah Arjuna, konco den nan lamo, kok masya Allah nyawa, dek tolan nan maraso, ditantang itu ditambahlah suranyo. Sabalun lah denyo nyawa, oh, ka batang tubuah kito, sabalun denyo nyawa ditiupkan ka tubuah kito, tarlabiah nan dahulu disidangkan nyawa kito, mangko nyawa disidangkan apo sabab karanonyo. Nan manyidangkan nyawa, siapo dahulunyo? Hakim iyo ketua, oh nan siapo pulo, oh nan manjadi saksi, siapo dahulunyo? Mamakai meja hijau apo dek mejanyo? Manukuklah dek jo palu, apo wakatu di sano, kok duduak di kurisi, apo dek namo lah kurisinyo? Keputusan hasil sidang, bagaimano jatuah vonisnyo? Lah jadi sikit itu langkisau dek batanyo. Indak panjang-panjang, indak bajelo-jelo, oh bia agak sikit, asa lai jak badaso, asa lai badaceh. Baa Ajinomoto, dipasang tanyo jo irama nan gak lamo. Irama nostalgia tahun 82. Wakatu danyo itu musim rambuik o dek garibo, sarawa pantak lawa, Spanyol namo guntiangnyo. Wakatu itu Datuak Pando pai ka kantua jo sepeda unto. Basarawa Spanyol, sipatunyo tayoko, jalan maenggak-enggak, baitiak jauah pulang sanjo, baitu dek kalamonyo, o nan irama nangko, kok dinanang bana raso nak kami babini duo. Oh, raso-raso nak pulang lah ka jando lamo. Ingin ku manangis, iya, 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 saat ku terpaku mengenangkan nasib diri yang tiada arti. Astagfirullah. Tak pernah ku nikmati megahnya dunia. Bahkan ku tak pernah tahu cantiknya raut wajahmu. Duhai Mak Nopi. Hari-hari berlalu, iya, bagai dalam mimpi, seakan ku berjalan di balik awan kelabu. Yang ada hanya hitam, yang ada hanya kelam. Betul, loh. Aku melangkah dengan perasaan. Mengapa daku terlahir ke dunia ini? Iyolah. Hanya menanggung beban duka dan derita. Pernah ku sesali, namun itu tiada arti. Kini kami sadari, semua itu dek langkisau marando kini. Itu jo irama lamo, irama lah si Tomi. Iyo, kami lai mambari kandak ayah dengan umi. Lai kami lah mambari jo suaro lah mulai habih. Mangaluakan suaro rambuik laco sapulidi. Deng, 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 dereng, deng, deng, dereng, deng, deng, dereng, deng, deng, dereng, deng, dereng, deng, deng, dereng, deng, dereng, deng, deng. Lah bapak ibu sanak sudaro, lah lagu ucapi cubolah danga. Lah taparangai nan mudo-mudo, lah uwi, lah uwi mamintak gatah. Uwi, uwi, Pak, mamintak gatah. Lah tarampiak, Mak, mamanjek baruak. Lah gadih talampau palalah. Kuciang tagalak mandapek eu, eu. Eu, dapek lah kuciang manyuruak, lah ka mahabada lah manggapai lai. Ayah mandi lah mairuak pikuak, babadan duo. Apa, babadan duo? Babadan duo, alun babini. Uwi, uwi, mamintak gatah. Uwi, uwi, mamintak gatah. Uwi, uwi, mamintak gatah. Indak jadi tamaik sikolah. Alah paniang kapalo dek mamikiri. Tantang parangai bujang jo gadih. Apo baju sampik, baorok mini. Lah painyo sanjo, lah pulangnyo pagi. Pulang sikolah lah babada-bada, indak tatolong lah karajo amak. Tagak disimpan inyo malaga, nampak Pak Jorong. Apa, nampak Pak Jorong? Nampak Pak Jorong nyo basidakah, hai. Nah. Uwi, uwi, lah mamintak gatah. Uwi, uwi, mamintak gatah. Uwi, uwi, mamintak gatah. Indak jadi tamaik sikolah. Iyo, sipir lai Arjuna, dahulu punyo karajo. Iyo, tapi dek langkisau iyo lah babari pulo. Tadi ado juo bakandak lai ka kandak kami nan baduo. Apo malah dek kandaknyo kamu ko iyokan sajo. Tapi sayang lah saketek suaro kami memang tabedo. Suaro lah manggorok-gorok babunyi koncek lah di marando. Sakali-sakali lah malongo-longo babunyi siso di dalam rimbo. Adang ini maleo sajo, baitiak jauah pulang sanjo. Iyo, antah lai kan namuah. Antah iyo kan tido. Maklum suaro kami kini lah maleo-leo. Tapi nan dek demi kandak iyo tadi barido. Abang pantang dedek bang. Abang ketek dedek bang. Abang buai adik bang. Abang lamak berang. Abang ketek dedek bang. Abang lah lamak tacakik adek. Abang. Abang, jangan cokek adiak, Bang. Ambiaklah dek kau laki dan nan buruak tu. Ambiaklah dek kau badannyo sadang kasu. Ambiaklah dek kau katiaknyo babulu. Ambiaklah. Ambiaklah dek kau cewek dan nan buruak tu. Ambiaklah dek kau. Ndak katuju, karano landek iyo katiaknyo banyak bulu. Ah, itu iramanyo. Aduh. Ambiaklah dek kau bini nan buruak tu. Ambiaklah dek waang nan ndak katuju. Ambiaklah dek waang badannyo sadang kasu. Ambiaklah dek waang bantuaknyo bantuak hantu. Ambiaklah dek waang laki. Alah kami bari di muko nan basamo. Iyolah jadi dahulu dari kami baduo. Oh, dirantang namo panjang tantu buninyo maloyo. Dibari iyo lai nyo bana adalah pinta, oh iyo lai jo pinto. Iyo kandaklah bapa, oh nan duduak di muko, irama Minang, iyo kandak salero. Iyo si Misra Malai, lai nan punyo karajo, lorek nagari, namo lah ado judulnyo. Pinang sabatang layua palapah iduik mah, ranggek indak lah badaun. Musim pabilo, pabilo, hei, ka babuah lah mamak, hei. Babungo indah, iyo salah kali balo. Musim pabilo lah pabilo, hei, ka babuah lah mamak, hei. Babungo indah, lai salah kali balo. Oi, aroma kok ka daun siriah buliah nak, samo hai ka carano. Ko lai kasiah, kasiah, oh, ka balabiah mamak, eh. Dapek manjantuang deh bini lah ujuang bungo. Ko lai kasiah, kasiah, hei, ka balabiah mamak, eh. Dapek manjantuang deh bini lah ujuang bungo. Rusuahnyo tialang kapalang, kondak baputiah lah musim bakini. Dek ka mano lai duit, dek ka manumpang. Lah badan lah lorek lah di nagari. Lah ka mano lai duit, dek ka manumpang. Badan lah lorek lah indak balaki. Oh, salah di ayah nan punyo anak umpamo urang mambalah batu. Sajadi kanduang ado mandeh, silau indak mamak, eh. Badan lah gadang di dalam pambadu. Sajadi kanduang ado mandeh, basilau indak mamak, eh. Badan lah gadang lah di larumpun batu. Rusuahnyo tialang kupalang, kotak baputiah musim bakini. Lah ka mano lai duit, dek ka manumpang. Ado badan lah lorek lah di nagari. Ado ka mano lai duit, dek ka manumpang. Badan lah lorek lah di nagari. Iyolah jadi dahulu dari kami nan baduo. Lai dari laki saulai sila karang Lah tadi tolan dek balagara pulo. Oh, tantunyo kami, hai, balagara pulo. Gara lah dibuek panja kulikan mato. Mato mangantuak nde, supayo na jago nde, supayo na nyalang sagalo incek mato. Lah dek bukan tu gara nde, panca tigo panca londe, hanyo lah gara-gara nde di malam nangko. Ikolah parasaian badan jantan ko lah tuo. Badan lah sakik-sakik mancari indak lah dek takao. Wakatu mudo nde awak nan panjang jenggo, hai, awak nan santiang kawan lai nomor duo. Apa itu bana tinggi ruok lah dari boto nde, tapi ko lah tuo nde, malongo sajo. Pulang ka rumah dunsanak, dunsanak lah acuah sajo. Wakatu awak dek mudo, awak ndak tahu lah jo inyo. Baitunyo bana kalau lah ka dibaco, ado gara-garanyo dari tukang curito. Awak lah sakik-sakik, Pak, lah sakik dado, lah tagak lah danyo lutuik, lah tinggi dari kapalo. Kok rambuik lah tagak, tingga indak sabarapo nde, kapalo lah colak, bisa lah dek bakaco. Kacimpo pamenan mandi, kuci ka pamenan kato. Kopi tata lah jo patiti, lah dek kanai ado lah dek mangato. Kopi paik indak bagulo, diminum anak lah batu sangka. Iduik sarik bini batigo. Tapaso lalok di surau tingga. Oh, iya.